Le tuta ṭum chu an nui nuom nuom in nui thei ni zing bawkin lockdown-in a mi suk rethei zie hai video intawi te ei hang en ding a nih. Lockdown hin chu a mi suk buoi hne seng a, a ṭhen fak le dawna ei buoi a, mi ṭhen tam tak chu fak le dawn el khela sil le bil, thuom le par tieng an buoi bawk a. A bik takin tulai khawvel hung changkang peiin tlangrama umhai khawm ni inla, pheikhawk le chapal boa um hi chu ei um ngai meu ta naw niin ei hriet a. Faina le hriselna kawnga ding khawmin a poimaw em em bawk a. Lockdown leiin ei bazar hai khawm inkhar zo ta a. Pawisa nei le nei naw lei khawm ni ta loin an chawkna ding hi vang ta hrim hrim el a nih. Chuong a ni leiin repairing thei hai kha chu tuta ei hmu zing ang hin buoipui ve mawl mawl el dingin ei infiel a nih. Chuongchun nu le pa le sung le kuo hai lungril suk hadam deu thei ei tih.